tinan 2034 ou 2035 hanesan ne'e, ita-nia fundu petróleu sei maran. Importasaun maka'as liu kompara ho ita-nia esportasaun. Wainhira governu ko'a ninia despeza sira-ne'e sei iha impaktu maka'as ba ita-nia ekonomia tomak. Olá, foin-sa'e sira. Imi hatene ka lae, Timor-Leste iha tendénsia monu ba fiscal cliff? Saida mak fiscal cliff? Fiscal cliff ka naruk fiskál ne'e simplesmente atu hateten katak osan la to'o ka osan sei mohu. Ida-ne'e situasaun fiskál ida ne'ebé la iha ona balansu entre despezas no fontes de rendimentu iha ita-nia nasaun. Foin-sa'e sira, situasaun ida-ne'e sei fó impaktu ba ita-nia Estadu nia atividade tomak, atividade ekonómika iha setór privadu, no mós família ne'ebé depende ba iha Estadu. Ida-ne'e mak realidade ne'ebé ita hotu sei hasoru. Tanbasá? Tuirmai ita sei bá hatene kle'an tanbasá situasaun ne'e akontese, no oinsá ho preparasaun husi foin-sa'e sira ba dezenvolve ekonomia alternativu sira ne'ebé bele asegura sustentabilidade ekonómiku iha ita-nia rain. Ida ne'ebé maka ita ema uza hodi deskreve situasaun ekonomia ne'ebé maka la'o ladún di'ak ita-nia rain. Krize ekonómika iha nasaun ida nia laran, ida ne'ebé mak nia orsamentu finanseira Estadu nian ko'a derrepente. Iha nasaun barak mak akontese tiha ona ka hasoru tiha ona situasaun ida-ne'e, maibé iha ita Timor-Leste, ita hasoru situasaun ida-ne'e bazeia ba tanba ita-nia despeza mak barak liu duké iha ita-nia reseita ne'e. Fiscal cliff ne'e hanesan ita tradús literalmente ne'e, ita tradús ba rai naruk fiskál. Ida-ne'e refere ba kondisaun ida ne'ebé ita bele dehan katak wainhira Estadu ka governu nia la iha ona kapasidade finanseiru atu ka kapasidade fiskál atu selu ninia gastus regulár, gastus sira, no mós ninia obrigasoens sira. Tanba durante tinan barak nia laran, ita, por ezemplu, ita-nia despeza anuál aumenta barak, ita-nia programa oioin aumenta, ita-nia birokrasia Estadu aumenta, iha espansaun maka'as, kustu ba espansaun Estadu mós aumenta maka'as, ita iha transferénsia oioin ba iha sosiedade, hanesan ba veteranus, ba idozu, ba Bolsa da Mãe, sira-ne'e aumenta maka'as. I tempu hanesan ita mós iha nesesidade atu halo investimentu ba iha hanesan infraestrutura, ba iha eskola sira, ba iha saúde sira-ne'e. Entaun iha nesesidade maka'as atu halo, ba halo dezenvolvimentu iha rai-laran. Nune'e ita-nia despeza anuál do Estadu ne'e aumenta husi tempu ba tempu, iha tinan kuaze tinan 20 nia laran, trend, hatudu katak trend ne'e ita-nia despeza anuál husi tempu ba tempu sa'e. Iha tempu hanesan, ita-nia rendimentu doméstiku ne'e kuaze ki'ik tebes, somente kontribui de'it 10 to'o 15% hosi ita-nia despeza anuál. Timor-Leste tanba ita la asegura ita-nia sustentabilidade finanseiru, ezemplu hanesan tinan barak ona ita sempre foti osan liuhusi rendimentu sustentável estimadu, entaun ita la asegura sustentabilidade fiskál ida-ne'e. Entaun, tanba ita-nia jetu ka ita-nia despeza ne'ebé aas kada tinan por volta biliaun 1 to'o biliaun 2, entaun fasil ba ita atu iha tendénsia monu ba rai naruk fiskál, tanba ao mesmo tempo ita seidauk iha rekursu seluk bele substitui ba reseita Estadu. Ezemplu, hanesan setór produtivu sira, tantu agrikultura, turizmu, manufatureira, ou setór-setór sira seluk bele asegura ekonomia rai-laran. Wainhira governu ko'a ninia despeza sira-ne'e sei iha impaktu maka'as ba ita-nia ekonomia tomak. Por ezemplu, durante ne'e ita haree governu selu saláriu ba funsionáriu sira, ba polísia, ba forsa sira, governu mós halo transferénsia ba idozu sira, ba veteranu sira. Sira-ne'e mak kria siklu iha ekonomia rai-laran. Wainhira governu hasai tiha ne'e, signifika katak ita-nia siklu atividade ekonomia ne'e sei iha impaktu maka'as hosi ne'e. Ida-ne'e mak sei kria be ema bolu krize, bele iha impaktu ba krize ekonomia. Ida-ne'e la'ós atu dehan katak ita la iha opsaun, ita sei iha tempu natoon atu halo ajustamentu balu ba ita-nia maneira halo polítika públika, partikularmente maneira ita jere despeza públika, ita-nia alokasaun orsamentu sira. Inisiativa harii negósiu ida-ne'e, tanba ha'u uluk servisu hanesan barista iha Café Letfo. Ha'u servisu hanesan barista iha 2014, depois 2015 bá Japaun. Entaun hanoin ne'e mosu momentu ne'ebá. No harii loloos ne'e iha 2017. Ne'e wainhira ha'u bá Austrália fila mak harii. Iha ne'e ita-nia main fokus ne'e ba kafé. Tanba kafé ne'e sai hanesan parte importante tolu mak hanesan valór kulturál, valór ekonomia no identidade nasaun. Ha'u rasik ho inisiativa ida, ha'u halo fatin hanesan spot, fatin ne'ebé ema hasai foto, halo fatin ne'ebé ema hasai foto para hanesan kria turizmu komunitáriu para ema seluk mós haree. Kona-ba ami harii ne'e iha 18 de outubro, iha 2020, 2019. Inisiativa hahú halo negósiu ida-ne'e, wainhira iha inísiu, iha 2018, ha'u ho Ferkuan rasik ke interese iha grupu, interese iha produtu lokál, inísiu ne'e seidauk hanoin para atu halo negósiu. Komu interese ba iha produtu lokál, entaun iha momentu ne'ebá, ami koko, inísiu, mai to'o iha inísiu 2018, ami komesa hanoin dehan, oke, ita bele halo produtu ruma, ke bele ita-nia produtu duni, ita-nia produtu rasik, depois ita koko promove took. Depois ne'e mai, ami komesa halo produtus, to'o agora ita iha ona produtu hamutuk 80. Timor-Leste ita iha ita hotu nia kabaas, ita hotu leba, hanesan joven. Entaun Timor ne'e atu sai di'ak ka la di'ak, husi ita. Entaun saida mak ha'u bele dehan maka, karik iha mehi, labele hanoin de'it, maibé foti asaun ruma ne'ebé ke ita bele hanoin para realiza ita-nia mehi. Depois lalika baruk aprende servisu maka'as, ita sei bele to'o saida mak ita hakarak. Ba foin-sa'e sira, di'ak liu tempu de agora ita aproveita para ba futuru. Tempu de agora ne'e para ita aproveita. Saida mak ita halo iha futuru. Badinas buka informasaun, badinas buka oportunidade. Ke karik seidauk hetan servisu ruma, koko kria servisu ba an rasik. Di'ak belun foin-sa'e sira, ita rona ona esplikasaun kona-ba fiscal cliff, no ita haree ona foin-sa'e inspirativu sira dezenvolve ona setór produtivu sira seluk, hodi kria servisu ba sira-nia an no ema seluk. Agora, oinsá ho belun sira-nia preparasaun?